Welcome to the world of Marvel vs. Capcom 3, where the finest heroes assemble. Get ready for the fight of your life, Bone Wonderland. There can be only one winner. Live and let die. Fight! Versus Capcom 3 is here. I'm gonna take you on a wild ride. Wonderland. Dare to believe you can survive. Go for broke. Fight! The first attack. There it is. The first attack. Danger! Air combo! Down! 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 Down!
最初の異星はどこに行ったのかしら。
Danger! Down! Yeah!
Damn it!